Macuncu. Macuncu. Hala devam ediyor musunuz oynamaya? Evet. Sen bence önüne bak. Diyordun. Ya da arkama. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben ne yapıyorum? Yaklaşık bir saattir benim hamurumla oynamaya devam ediyor. Ben de. ne yapıyorum? Ne yapıyor? Bilmiyorum. Benimkine karıştı. Bak şimdi ben macun yapacağım. Bak anneciğim ben de balon yapacağım. Bekle. Bekle. Nasıl yaptıydım ki az önce? Şöyle bir tutam uzattıydım. Sardıydım o geldi. Aynen. Herkes kendi Bir nasıl anda istiyor söyle. oynuyor. Evet herkes slime oynuyor. Yusuf da öğrendi slime demeyi bu arada. Evet. Çocuk merhaba arkadaşlar diyene kadar eskiden canım çıkıyordu. Şimdi slime diyor. Çabuk. Annem heyecanlandı arkadaşlar. Bir eline de altından tutsan. Patlatamadın. Patlattım. Bak Sen bak. macuna bak. Harika oldu Yusuf. Eline yapışır. Gerçi bu yapışmıyor değil mi? Ha? Evet neden yapışmıyor anneciğimiz? İçine kum kattığımız için. Neden kum kattı? Denedik nasıl olacak diye. Mr. Psikopat Çok başarılı falan. oldu. Ve bence slime oynamak istiyorsanız kesinlikle içine farklı bir şeyler katın. Biz kumla denedik. Harika oldu. Hem görüntüsü güzel oldu. Hem oynaması çok keyifli oldu. Sana da büfete sarayım mı yavrum? Git babandan parasını al. Paran var mı Yusuf? Hoş anne. Bak. Anne ne yapıyorsun? Avize yaptım. Ayşe yap. Ayşe yaptım. Ya çok hoşuma gitti böyle oynamak. Macuncu. Bakayım. Macuncu. Burada emek var arkadaşlar. Arkadaşım. Oo, çıtırdamaya da Kızım başladı. macun ister misin? Evet. Hani para? Hani para? Anne sende para var mı? Var bende para. O zaman Vereyim. Al para. Ver para. Al ye bakayım. Macun. Isır şu ucundan. O kadar para vermişim. Şuradan ısır hani. Böyle Öyle. Ayşe'mi almış. Yok. Yalancıktan yapıyoruz öyle. Beğendin mi? Evet. Emek harcamış, yapmış abin, zorlanmış. Nasıl Bana oldu? üflemeyeceksin. Slime'a üfleyeceksin ha. Kulağım üfleme. Neye yarım? Ne var sanki kullanma? Tut. Anne şişiremedim gene. Beni şişiren. Gene şişiremedim gene. Bir dakika şimdi tekrar şişireceğim bak Yusuf. Çok sıkı. Oynamayacağım. Neden öyle yaptın? Neden benim oyunumu bozdun? Bir kere öpeyim gel. Nasıl boş? Çok kötü bozdun. Bu videoya 1000 like gelirse komple evi yakarım. Hadi sen oynamaya devam et. Bence videoyu bitirelim yoksa sabaha kadar slime'la oynayacağız biz. Ne olmuş yani? Siz sardırırsınız canım sıkılınca. Sardırırlar mı? Kaç dakika olmuş? 4. O zaman arkadaşlar biz sonra yine görüşürüz. Siz kanalımıza abone olmayı Macuncu. unutmayın. Macuncu. Hadi hanginiz daha iyi bağıracak? Tabii ki de Yusuf. Bu nasıl bir soru? Macuncu. Ben pes ediyorum.